Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Di antara sunnah sembahyang lagi yang ke-406 antu ada bahwa ditunaikan salat berjamaah itu fil masjid, di masjid. Kalau di rumah itu sah, tapi afdalnya di masjid. Menurut pendapat Imam An-Nawawi rahimahullah, salat berjamaah itu hukumnya fardu kifayah dan mesti dilaksanakan di tempat yang nampak syiar Islam. Jadi menurut Imam Nawawi, pengarang kitab Majmu' Syarah Muhadzab, pengarang kitab Riyadhus Shalihin, bahwa salat berjamaah itu hukumnya fardu kifayah dan mesti dilaksanakan di tempat yang nampak syiar Islam. Artinya, kalau ada satu kampung kada berjamaah sakampungan, itu berdosa. Kalau ada satu kampung berjamaah tapi di rumah masing-masing dua lagi bini, itu pun berdosa sakampungan. Karena salat berjamaah itu hukumnya fardu kifayah dan dilaksanakan di tempat yang nampak syiar Islam itu tadi. Jadi misalnya di kampung tuh sembahyang berjamaah, tapi di rumah masing-masing dua lagi bini, maka berdosa sekampungan itu. Karena di rumah tuh kada nampak syiar Islam. Jadi ya, munkawa kita nih jangan sampai kita meninggalkan sembahyang berjamaah. Terutama kita lalakian nih, kita lalakian. Nabi mengatakan, riwayat Imam Abu Hurairah, ujar Nabi, man tatahhara fi baitihi, siapa bersuci di rumahnya, thumma masya ila baitin min buyutillah, kemudian dia berjalan ke satu rumah daripada rumah-rumah Allah. Masjid itu rumah Allah, langgar itu rumah Allah. Langgar itu masjid juga ngarannya, tapi ghairu jami', kada dijumati. Karena itu sembahyang di langgar itu sunnah juga. Kalau kita masuk langgar nih itu tahiyat masjid, niatnya tetap tahiyat masjid, jangan tahiyat langgar. Ada tahiyat langgar. Nah, jadi kalau kita berjalan menuju langgar atau masjid, tapi berwudu di rumah, liyaqdiya faridatan min faraidillah, untuk menunaikan satu kefarduan daripada kefarduan Allah. Kanat khatwatahu, adalah langkah-langkah tuh, adalah dua langkahnya tuh, kiri kanan, betis kiri, betis kanan, betis kiri, betis kanan. Itu ihdahuma, satu dari dua langkah, tahuttu khati'atan,
menggugurkan dosa, wal ukhra dan langkah yang lain tarfa'u darajatan meninggiakan derajat. Jadi itu. Jadi kalau kita sembahyang kelanggar ke masjid, satu langkahnya menggugurkan dosa, satu langkahnya meninggiakan derajat kita di surga. Jadi kalau ada orang sembahyang di rumah aja, lawan orang yang sembahyang dilanggar di masjid, karena derajatnya di surga itu sangat jauh berbeda, tinggi orang yang katuju kalanggar ke masjid itu. Hadza li ghairil mar'ah, ini untuk selain bini-bini. Ammal mar'atu, adapun bini-bini, fa inna salataha fi baitiha afdalu min salatiha fil masjid, maka bahwasanya sembahyang bini-bini di rumah itu lebih afdal daripada sembahyangnya di masjid. Bini-bini itu sembahyang di rumah sorangan, afdal daripadanya sembahyang di masjid berjamaah. Itu Nabi madahi. Ujar Nabi, salatul mar'ati fi baiti afdalu min salatiha fi hujratiha. Sembahyang bini-bini di rumah lebih afdal, lebih ganal pahala min salatiha fi hujratiha, daripada sembahyangnya bini-bini pada hujrahnya. Bait itu maksudnya adalah, dari bait itu maksudnya kamar. Lebih afdal pada hujrah. Hujrah itu ruang tamu. Nama nang lebih artinya tersembunyi, itu lebih ganal pahala bagi bini-bini itu. Wa salatuha fi makhda'iha, sembahyangnya bini-bini pada kalambunya, afdalu min salatiha fi baitiha, lebih afdal dari sembahyangnya pada kamarnya. Kalambu lebih tersembunyi lagi, iya kalau itu daripada Nabi menjaga, memelihara kehormatan bini-bini. Tapi amun tegeran parai, baik ke masjid kalanggar kayak tarawih itu sudah dipadahi semalam malam tadi, afdal di rumah tarawih ini sebenarnya. Biar ada berjamaah di rumah, ada berjamaah, afdal nang sembahyang tarawih di rumah itu daripada nang berjamaah itu. Karena lebih kepada ikhlas bagi lelakian, dan bini-bini lebih kepada memelihara diri daripada lawan jenis. Tapi amun tegeran parai, kada ka masjid, kada ka langgar, guring wara di rumah melihat sinetron. Melihat sinetron layangan putus. Baik ke langgar ke masjid. Nya sembahyang sunat tuh semuaan afdal di rumah, kecuali 2 semalam, kecuali ba'diyah isya dan salat duha. Nah, 2 sunnah itu, nah ba'diyah isya, sembahyang duha itu afdal di masjid bagi lelakian. Mun babinian semuaan afdal di rumah. Tapi amun tegeran parai tadi jangan mahadang ke rumah nya manggawi di masjid. Oh, kada ikhlas dah. Ikhlas tuh kaina kita dapat aja asal kita tugul, cangkal, istiqamah mengamalkan satu amalan. Karena di antara sekian banyak amalan yang kita gawi, yang kita tuguli, kita cangkalin itu, ada yang diberi Allah ikhlas, di mana kita tuh kada mangganang lawan diri nang beramal, kada mangganang orang nang cagaran memuji,
Nah, di situ ikhlasnya kita kayaknya. Amun kita istiqamahakan, amun kita tuguli amalan itu. Kemudian lagi al-hirsu 'alal masjid afdalu. Ini sunnahnya nih sangat kepingin di hati nih. Alal masjid, atas melaksanakan di masjid itu afdalu, itu lebih afdal lagi, lebih besar lagi pahalanya. Lebih besar lagi pahalanya. Karena sekira kita hati ta'alluq dengan masjid. Nabi ketika di Isra Mi'rajkan, Nabi melihat ada orang nang dinampakkan Tuhan nih, dinampakkan Tuhan, orang tuh di arasnya Allah. Jadi ditakuni Nabi, siapa wahai? Siapa nang orang itu tuh? Nabi kah, wali kah? Kada. Kenapa mati diberi anugerah sehingga gambaran orang tuh ada di aras? Nah, ternyata orang itu di dunia hidupnya, tapi hatinya selalu ta'alluq dengan masjid, bergantung dengan masjid. Sehingga gambaran orang nang hatinya selalu bergantung dengan masjid itu, ini semacam misal, gambaran dinampakkan Tuhan. Model kayak layar tuh, nah ketika Nabi di aras tuh melihat orang-orang itu ada gambarannya tuh, nah. Dalam sebuah riwayat dikatakan bahwa orang nang bangkit dari kubur itu akan dihalau ke padang mahsyar hufatan uratan, kada besandal, uratan betilanjang, dan dihalau itu dengan api yang menghalau mereka menuju padang mahsyar. Jadi kalau kita berpatak di Indonesia, ketika bumi ini sudah diganti Tuhan, tapi bumi diganti mah sudah yauma tubaddalul ardu ghairal ard. Yauma tubaddalul ardu ghairal ard. Bumi nang ada ini dihancur, diganti dengan bumi nang hanyar, bumi nang warna putih. Nah, jadi padang mahsyar itu tepatnya saat nang di padang mahsyar tuh nang mana? Ujar ulama dikatakan padang mahsyar itu adalah negeri Palestina. Satu pendapat ulama ada mengatakan padang mahsyar itu di mana posisi padang Arafah. Jadi ada khilaf ulama nih, di mana posisi padang mahsyar kena. Tapi bumi ini sudah berganti dengan bumi nang putih seperti perak. Tapi posisi padang mahsyar itu ujar ulama meriwayatkan dari hadis nang dipahami mereka, ujar mereka padang Arafah tuh nah. Di situ kena padang mahsyar, di situ kita dikumpul. Ada mengatakan kehalusan padang Arafah tuh karena terkumpulan manusia mulai zaman Nabi Adam sampai akhir zaman itu mereka mengatakan bumi Palestina. Lalu orang-orang beriman ini bingung. Artinya bingung napa? Kajauhan berjalan bapatak dibungin berjalan ke padang Arafah itu. Bapatak dibungin sini bingung. Maka kada besandal, maka betilanjang. Lalu malaikat bertakun, bahari pang ikam jam malaikat waktu di dunia bila nang perjalanan jauh tuh kayak apa? Oh, kami naik kendaraan, kami naik motor Harrier,
Kami naik motor sini ya, walaupun buruk, ya Allah ada aja tuh. Amun nangka itu aja malaikat adanya akan didatangkan kendaraan ke wadah Tuhan nikam. Maka dalam kitab itu mengkadar khilaf kitabnya Al-Bahjatul Mardiyah ngarannya. Didatangkan masjid di mana waktu di dunia kita katuju memakmurkan masjid itu. Maka masjid-masjid itu didatangkan. Nah, jadi ujar malaikat, wahai kaum muslimin yang suka memakmurkan masjid, masuklah ke dalam masjid. Maka masuklah orang-orang yang katuju sembahyang berjemaah di masjid, katuju memakmurkan masjid, nang belajaran di masjid, katuju itu masuk ke dalam masjid. Maka masjid itu terbang menuju padang mahsyar. Tak ada riwayatin itu. Jadi kada perlu nang berjalan menuju padang mahsyar. Karena itu di sini ditekankan, saya kira amun kawa kita ni punya ta'alluq nang kuat hati kita untuk selalu kepingin beandak di hati nih, kepingin hendak selalu melaksanakan salat berjamaah di masjid. Ya para sahabat kesibukan mau urus kabun, bulik ke Madinah. Sekalinya orang tuntungan sudah sembahyang berjemaah. Ditangaikan Rasulullah, wahai Rasulullah, ulun nah karena kesibukan mau urus kabun, ada sampat berjemaah lawan pian, maka saksikan wahai Rasulullah, kabun ulun itu nang gara-gara mau urus nitu ulun tatinggalakan salat berjemaah di belakang pian, ulun swakapakan, ulun sadakahakan bagi kepentingan kaum muslimin. Itu dalam kitab I'anah tuh ada kisahnya. Orang bahari kita. Mun kita berapa kali sudah tertinggalkan berjamaah gara-gara mau urus dunia? Adakah hitungan? Ada penyesalan di hati, ada sedih di hati. Karena mau urus pekerjaan di kantor, pekerjaan di rumah, mau urus pekerjaan, mau urus macam-macam, mau urus kayu, macam-macam. Tertinggalkan semua yang berjamaah, ada desadih. Tuh orang. Kita sadar diri aja kita nih. Kita kadang menyambat orang kada. Kita sadar diri kita banyak benar kekurangan kita. Padahal sedih nih. Gara-gara tertinggalkan ibadat, tertinggalkan taat. Allah Ta'ala senang benar kalau kita nih gara-gara mengurus dunia, tertinggalkan taat, tertinggalkan ibadat, sedih kita. Itu tanda iman di hati itu. Tanda beriman, kesedihan yang timbul itu nah tanda iman kita percaya kita ni apa? Kita ni nah telah jauh dari Allah, kada beriman kada. Lalu kita sadih. Amun kada ada sadih, dasar iman kita lamah ngarannya. Lalu kada ada sadih. Urusan dunia maka percaya benar. Urusan dunia percaya benar kita nih. Ini nah cegaran berhujung ini nah. Sekalinya spekulasi luput juga lalu sadih sadih. Urusan dunia sadih karena terlalu percaya lawan janji-janji manis manusia dikaramputi orang lalu kecewa. Dapatnya angin seger wara. Manusia ini pangaramput. Amun Allah Ta'ala maulah berdusta. Amun Rasulullah maulah berdusta. Nabi menjanjikan kita ini, Allah menjanjikan kita ini. Tapi iman kita lamah. Kada ada semangat kita untuk melaksanakan apa nang
disuruh Tuhan. Padahal Tuhan berjanji ini. Nabi pun mengatakan ini, janji Nabi ini. Sudah manusia, ikam bila ini, kena bujung ini. Sekalinya mana ada, lalu kecewa. Nah, itulah bila kita beingkut lawan manusia, mengharap manusia, percaya lawan manusia. Kemudian lagi al-hirsu ala salati khalfal imam afdalu. Yang sunnah berikutnya lagi yang ke-408, al-hirsu kepingin. Sangat kepingin hirs tuh. Sangat kepingin ala salati atas sembahyang khalfal imam di belakang imam. Kenapa ngerang? Karena sembahyang di belakang imam itu afdalu, lebih ganal pahalanya. Nabi ya pertama ujar Nabi law ya'lamun nas ma fin nida was-safil awal thumma lam yajidu illa yastahimu alai lastahamu. Jikalau mengetahui manusia ma fin nida pahala nang ada pada azan, was-safil awal dan pahala nang ada pada saf pertama, thumma lam yajidu kemudian tidak mereka dapati illa ayastahimu alaih melainkan baundi bercabut, melainkan bakuncang, lastahamu niscaya mereka bakuncang. Nah ini iman ngarannya. Mati Nabi mengatakan seandainya manusia ini punya keyakinan yang kuat, iman yang kuat, lalu dia percaya bahwa pahala yang ada pada azan, pahala yang ada pada saf pertama karena dekat lawan imam, itu begitu besar. Dan kada kawa dapat itu kecuali barisan bakuncang, lastahamu niscaya bakuncang barisan nam. Nih mbak tahun ini nih kayak apa hati kita? Ada juga kah keinginan hendak selalu di saf pertama dekat lawan imam? Ada juga kah keinginan hati semangat hendak azan? Ada menyuruh orang wara azan. Ini bejujuungan tarus azan. Bejujuungan azan. Nabi kada azan dia. Amun Nabi azan wajib yang berjemaah. Kenapa Nabi kada suruh azan? Bila Nabi azan, tu Nabi nama memanggil wajib. Wajib sembahyang berjemaah. Kalau tahu di kantor, kalau tahu di sekolahan, kalau tahu di panurihan, kalau tahu di dagangan, bila azan wajib mendatangi, tinggalkan berataan. Nah, tapi karena sembahyang berjemaah ini hukumnya sunnat muakkadah, paling tinggi pendapat yang mengatakan salat berjemaah itu adalah fardu kifayah. Artinya berdua bertiga gin, saikung berdua gin melaksanakan dilanggar di masjid sudah menggugurkan dosa sekampungan. Nah, amun seandainya Nabi nang azan fardu ain sembahyang berjemaah tuh berataan orang wajib. Jadi kita umat ini nih nang menjaga napa nang arahan Nabi itu na digawi samampu kita. Oh kita kada tapi baik suara kada pantas azan. Nah nang kedua saf pertama dibujurakan, saf pertama tu dihimati. Jangan maulah saf sebelum saf nang di muka itu beres. Jangan maulah saf sebelum saf di muka itu beres. Kecuali sembahyang kifayah. Kalau sembahyang kifayah itu biar sedikit orangnya dianjurkan 3 saf, 3 baris. Karena ada riwayat siapa melaksanakan salat fardu kifayah diduakan 3 saf itu mayit itu akan dapat ampunan Tuhan. Jadi walaupun misalnya orang 20 misalnya kita ulah 3 saf kifayah kita tuh kita datang terlambat misalnya. Lalu
kita gawe ulas 3 saf biar orang 10 3-3 disusun. Saya kira tak ulihi 3 baris. Amun sembahyang berjamaah nang sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya ni birisakan saf pertama dahulu hanya beulah saf kedua. Jangan nih saf pertama belum biris beulah saf. Itu kada dapat pahala saf. Kada dapat pahala saf. Sawu sufufakum fa inna taswiyatas sufuf min tamamis shalah. Ratakan saf karena ratanya saf itu bagian dari kesempurnaan sembahyang. Birisakan saf dulu nang di atas nang di muka hanyar, beulah saf hanyar. Al-hirsu ala idraki taharrumil imam. Sunnah berikutnya yang ke-409, al-hirsu sangat kepingin ala idraki taharrumil imam, atas memperdapati takbiratul ihram beserta imam. Ada riwayat mengatakan siapa memperdapati takbir beserta imam adalah bagi dia pahala seperti haji yang mabrur. Jadi sembahyang berjamaah itu kalau fadilat sembahyang berjamaah orang nang masbuk dapat fadilat sembahyang berjamaah itu. Tapi bonus-bonusnya itu kada mau sama antara orang nang artinya kada masbuk lawan masbuk. Kalau sembahyang berjamaah kita datang ke masjid, kita takbir Allahu Akbar, belum lagi kita sempat duduk, imam Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Itu dalam fikih kita dapat berjamaah, sempat berjamaah beserta imam itu sempat. Karena kita ketika takbir sudah berniat, aku sembahyang fardu isya 4 rakaat mengikut imam karena Allah. Allahu Akbar. Hanya bagi Allahu Akbar, hendak duduk sudah 4 tasyahud akhir, imam sudah salam. Artinya masih berdiri nih, tapi takbir sudah. Takbir, imam salam, itu dapat fadilat berjamaah. Dapat fadilat berjamaah, dapat. Tapi apakah sama orang nang masbuk sampai nang tasyahud akhir tadi dengan orang nang kada masbuk, imam takbir, ini takbir juga samalah, ada sama. Orang tarawih mahadang imam hendak rokok hanyar berdiri, itu banyak nih sudah. Apalagi nang sahajus ni nah santai dahulu. Mbak nu tersirat je ke belakang dia. Kan? Pahalanya samalah. Kalau masalah pahala berjamaah dapat, tapi ada sama lawan nang orang Allahu Akbar aja. Mairingin nang imam takbir ihram, Allahu Akbar, kita takbir ihram dia ada sama. Siapa memperdapati takbir bersama imam takbirnya takbir juga, itu dapat pahala haji mabrur. Ketika lagi. Jadi jangan dilelembetakan itu. Jangan dianggap remeh. Ini kita nih ketujuh santai ini tuh imam takbir santai dulu. Kayaknya nang sudah artinya imam hendak rokok, imam tahu aja paling dia bila hendak rokok tuh belembat baca ayatnya,
nang kira nang hendak rokok ni jadi sempat nang di belakang imam maras dia tuh juga ya Allah. Jadi kada masbuk toh. Tapi pahalanya beda kada mau sama pang. Kemudian lagi ayyatiya ilal masjid qablal adzan. Sunnah berikutnya amun kawa ayyatiya ilal masjid bahwa dia datang ke masjid qablal adzan sebelum orang adzan. Karena ada riwayat ada perintah Al-Qur'an wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum. Bersegeralah kalian kepada keampunan Tuhan. Ini paling tidak kita seumur hidup tu adalah kita menggawi nang kaya ini nang kita mahadang orang azan. Kadang artinya orang azan hanyar ke masjid, orang azan hanyar ke masjid. Sebelum azan kita tulak sudah ke masjid. Kita dapat fadilat mengamalkan perintah Tuhan wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum. Bersegeralah kalian kepada keampunan Tuhan dan kepada surga. Satu. Nang kedua, kalau kita tulak ke masjid sebelum azan, kita dapat fadilat intizarus shalah, menghadangi sembahyang. Dan pahalanya itu saapalawas kita menghadangi salawas itulah kita sembahyang. Innakum fis shalah man tadzartumuha. Kalian itu dalam sembahyang selama kalian menghadangi. Kita misalnya tulak ke masjid misalnya jam setengah 12 Jumat. Setengah jam kita di masjid menghadangi orang azan, maka kita dapat pahala sembahyang selama setengah jam itu. Untungnya orang nang lakas ke masjid. Ada kawa kalima waktunya ya seminggu sekali Jumahat kita sungsungi tuna. Mun Jumat aja balik lambat apalagi waktu nang lain. Jumat aja lambat apalagi waktu nang lain. Belambat Jumat itu kada baik, kada dianjurakan kecuali bagi khatib. Jadi kalau orang nang cegaran khutbah aja lambat datang. Jadi nang kada beli lambat nih tuh nya anak jadi khatib nih tuh. Diangkat jadi khatib aja nih tuh. Saya kiranya pas gawiannya. Aman kayak kita nang kada khutbah, kita disuruh besungsong ke masjid ndo, nyaman kita dapat pahala intizar shalah, menghadangi sembahyang itu. Kadakawa kita saben hari Jumat barang. Dikatakan idza salimatil jum'atu salimatil ayyamu. Kalau Jumat itu selamat hari-hari yang lain. Nah itu maksudnya apa? Kalau Jumat kita baik, insya Allah hari-hari lain dinilai baik aja juga. Hari-hari lain dinilai baik. Jadi nilai orang kena, wah Jumatnya songsong. Jadi dianggap orang baik. Walaupun rencak masbuk juga hari lain. Tapi biasanya bila Jumat tu rancak lambat dasar sembiang yang lain dasar lambat juga bisa nang hendak tak luar waktunya atau cuma lambat takan itu. Ni berjuhur rancak jam 2:30 jam 3 menggawi paparak asar sudah. Dan itu sangat berpengaruh karena pas Jumatnya dasar belelakonnya. Idza salimatil jum'atu salimatil ayyamu. Kalau selamat Jumat, selamat hari-hari lain, nang semingguan itu. Ya orang bahari itu bila Jumat ya hujan cegeran semingguan. Kayak kita nih. Hari Jumat aja hujan, rancak hujan nggak?
Anjak hujan dalam saminggu-mingguan nah Jumat tadi hujan. Awal puasa kada hujan. Sekali Jumat hujan. Kalau tarancak hujannya samingguan nih. Kemudian lagi sunnah yujaddidal wudu' li kulli salatin, bahwa dia memperbaharui wudu bagi setiap sembahyang. Jadi bagus walaupun kada batal, wudu itu bagus diperbaharui. Nawa itu tajdidal wudu sunnatan lillah. Aku berniat memperbaharui wudu karena Allah. Jadi bagus nih toh tajdid wudu tuh. Itu nurun ala nur, cahaya di atas cahaya. Tambah terang cahayanya. Cahaya batin, cahaya rohani, cahaya di hati. Jadi baik kita walaupun kita kada batal wudu, bila hendak sembahyang wudu biasa. Wudu biasa itu nurun ala nur ngarannya, cahaya di atas cahaya. Kemudian lagi yang berikutnya ayusalli ar-ratibatal qabliyata, bahwa dia sembahyang rawatib qabliyah. Sembahyang rawatib qabliyah. Qabliyah itu ada bila ada ba'diyah lah. Bila kada ada ba'diyah berarti kada ada qabliyah. Subuh kada ada qabliyah subuh. Karena ba'diyah subuh kadada. Asar kadada ba'diyah asar. Karena itu qabdiyah kadada. Karena ba'diyah asar kadada. Sembahyang sunat imbah subuh haram. Sembahyang sunat imbah asar haram. Kecuali sunnah-sunnah nang punya sabab bedahulu. Sebab bedahulu itu napa? Nang kaya contoh kita misalnya besar sudah kalau kada boleh menyunat nih. Lalu kita ada undangan kipayah di masjid imbah asar jam 5. Maka masuk ke masjid, nah masuk dulu sebab kita. Sebab inya masuk masjid dan itu berdahulu kali dulu masuk masjid sunat tahiyat masjid. Mana tuh dahulunya tahiyat masjid kah atau masuk masjid berdahulu? Dahulu masuk masjid kala karena ini masuk masjid sunat tahiyat masjid. Walaupun habis asar jam 5:30, 6 boleh aja. Karena terdahulu sabab yaitu masuk masjid. Atau menggawi sunat wudu. Kan bila kita berwudu sunat sembahyang sunat wudu. Jadi imbainya berwudu, lalu inya menyunat sunat wudu, bolehlah, boleh. Walaupun habis asar, walaupun imbah subuh. Nah, minta. Jadi sembahyang imbah subuh haram, sembahyang imbah asar haram, sembahyang sunat. Sembahyang sunat habis subuh haram, sembahyang sunat habis asar haram kecuali mengqadha. Kecuali sunat-sunat nang tadahulu sebabnya. Sepertinya berwudu, lalu inya sembahyang sunat wudu, tadahulu berwudu, hanyarnya sembahyang sunat wudu. Sebabnya berwudu lalu sunatlah salat sunnah wudu. Sepertinya masuk masjid habis subuh. Sepertinya masuk masjid imbah asar. Sebab inya masuk masjid lalu disunatkan tahiyat masjid. Itu kada haram. Nang ketiga kecuali di Masjidil Haram. Kalau di Masjid Haram kada ada larangan. Apabila haji kita hendak menyunat. Kita umrah, kita berhaji, aku hendak menyunat terus. Selama aku di Masjid Haram, kada ada larangan. Kada ada larangan itu. Habis subuh kita hendak menyunat,
ada bapak, ada dilarangan. Nah, jadi 3 keadaan tuh ada. Ayusalli ar-ratibatal qabliyata, bahwa dia sembahyang rawatib qabliyah. Nah, jadi qabliyah itu ada kalau ada ba'diyahnya. Nah, seperti qabliyah zuhur karena ada ba'diyah zuhur. Ada maghrib ada kalau ba'diyah maghrib, maka ada qabliyah maghrib. Cuma kita ini anak capat lalu langsung kamat kadang-kadang badua azan aja kada. Kehendakan capat. Allah la ilaha illallah aja. Atau ini baca Allah marbah zidawtit tamah. Ini kada langsung kamat. Kaliwaran pulang meninggalkan sunnah nih tak. Mun orang baca doa menyunat lagi orang. Ada qabliyah maghrib tuh ada qabliyah maghrib. Isya ada kalau ba'diyah isya, maka ada qabliyah isya'nya juga. Qabliyah isya tuh ada. Sekali kena diamalkan qabliyah zuhur, ba'diyah zuhur, 4 biar sekali mbah sudah tahu kalau diterima Tuhan. Nabi mengatakan man shalla qabla zuhri arba'an wa ba'daha arba'an harramallahu jasadahu 'alan nar. Siapa sembahyang sebelum zuhur 4, artinya qabliyah zuhurnya 4, wa ba'daha arba'an, dan ba'diyah zuhurnya 4 juga. Harramallahu jasadahu 'alan nar. Allah haramkan jasadnya atas neraka. Jadi qabliyah 4, lalu zuhur 4. Lalu ba'diyahnya 4 rakaat juga. Jadi 12 rakaat sembahyang nih. Itu fadilatnya haram dibakar api neraka. Seandainya kita kebanyakan dosa nih. Lalu di antara dosa kita tuh misalnya durhaka lawan kuitan. Kan ada boleh masuk surga nih. Ada boleh masuk surga. Kalau orang kuitan nih, sampai kuitan maridai, lalu aja masuk neraka, inya ma'amalakan. Qabliyah ba'diyah 4 nih, api neraka tuh kada kaum bakar aja. Karena api neraka haram membakar, walaupunnya masuk neraka. Amun banyak keadaan niat mengqada. Jadi sebelum zuhur mengqada zuhur 4 rakaat. Yang penting 4 sembahyang itu sebelum zuhur 4, baik mengqada baik menyunat. Nah, karena habis menggawi zuhurnya mengqada pulang 4 rakaat. Asar kah atau zuhur kah pulang. Niat mengqada niat. Nah, biar sekali kada hari-hari menggawi takana ingat niat mengamalkan ilmu nang didengar gawi, kalau itu ikhlas diterima Tuhan, ya sudah itu untung. Kemudian intizarus shalah, menghadangi sembahyang. Sunnah berikutnya. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina wa manfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa 'ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa alihi wasallam.